está cerrado el jardín, güey. Necesito meterme allá. Porque traigo todo cargado. Aquí está el camino. Vamos a ver si nos da tiempo de llegar y tomar unas buenas imágenes. Aquí está el camino. Por ahí vamos. Lo difícil no es bajar, sino subir. En una ocasión sí me bajé, pero me acuerdo que sí estaba medio complicado y lejos. Esperemos que no le cueste tanto trabajo. Está seco. Ya, aquí se ve el camino. Aquí ya bajamos. Ya estamos en algo firme. Seguimos el camino recto. Aquí vamos. Está menos complicado. Lo difícil sí fue la bajada, pero ahora está algo lejos, todavía no se alcanza a ver. Nada, se ve el acantilado. Por cierto, se ve muy padre. Y vamos a ver si llegamos. Parece que alcanzamos el objetivo. Ya se escuchan las cascadas un poco más cerca y hay más gente. Creo que ya llegamos. Ya llegamos a la cascada. Estamos aquí abajo. ¿Podrán ver? De arriba se ve más alta de aquí abajo, pero no le quita lo impresionante. Llegamos, lo hemos logrado. Oh, never in my life did I want to see you more than this. And every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I can, and I only hope you're watching this. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control.